Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тухтӑрсем ҫуран утма сӗнеҫҫӗ. Кунсерен ҫур сехет утни чӗре чирӗн хӑрушлӑхне виҫӗ хут чакарать. Ҫут ҫанталӑкра упа кӗлетки тӑрӑшшӗ 2 метр ытла. Йывӑрӑшӗ 300 килограмм таран ҫитме пултарать. Шупашкарта вырнаҫтарнӑ упа кӳлепи те чӑннинчен уйрӑлса тӑмасть. Ял хуҫалӑх ҫыравӗн объекчӗсен списокне ҫирӗплетнӗ. Республикӑра унта 10,000 ытла хуҫалӑх хутшӑнать. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче хула хушшинчи чукун ҫул транспорчӗпе пассажирсене турттарассипе тарифсем ӳсни пирки йышӑну проектне сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫейри чукун ҫул транспорчӗ федераци программипе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Унччен маларах Содружество организаци пассажирсене чукун ҫулпа илсе ҫӳренӗшӗн тариф хакне 27 тенкӗ тесе ҫирӗплетнӗ. 10 километр ҫул лаптӑкӗшӗн 46 тенкӗ е тӑватӑ пус тӳлемелле пулнӑ. Министрсен Кабинечӗ пӑхса тухнӑ постановлени проектӗнче ҫитес ҫул хаксем ытлашши ӳссе ан кайччӑр тесе халех тарифсене палӑртса хӑварчӗ. Вӗсем 10% ӳсме пултараҫҫӗ. Е урӑхла каласан 10 километр ҫӗр лаптӑкӗшӗн 30 тенкӗ тӳлемелле пулать. Экономика тӗлӗшӗнчен ҫирӗплетнӗ тариф 58 тенкӗ те 30 пус. Чӑваш Енри конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх служби палӑртнӑ тӑрӑх 2016 ҫулта пассажирсене хула ҫывӑхӗнчи чукун ҫулпа турттарма 65 миллион тенкӗ кирлӗ пулать терӗ. Кӑҫал 724 пин ҫын поездпа ҫӳренӗ. Чувашавтотранс предприятине те республика бюджетӗнчен 70 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пассажирсене шута илессипе тимлӗ ӗҫлемелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 2020 ҫулччен информаци обществине тата культурӑпа туризма аталантармалли программӑсене тӑсрӗҫ. Малашне Чӑваш Енре пилот проектне хута ярасшӑн. Тӗрлӗ регионти яш-кӗрӗм, хамӑр тӑрӑхри шкул ачисем тӗрлӗ культура объекчӗсене ҫитсе паллӑ ҫынсем, вырӑнсем пирки пӗлме пултарӗҫ. Ҫапла майпа шалти туризм аталанасса шанать республикӑри тӳре-шара. Строительство министрӗ Олег Марков ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли федерацин тӗллевлӗ программине 2020 ҫулччен тӑсни пирки каларӗ. Спирт шӗвекӗсене те сӳтсе яврӗҫ Чӑваш правительствинче. Ку ыйту хальхи вӑхӑтра питӗ ҫивӗч тӑнӑран алкоголь продукцине хӑш-пӗр ҫӗрте сутма чарасси пирки постановленине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫӗрлесерен эрех-сӑра сутакан учрежденисене тӗрӗслемелле, саккуна пӑсса суту-илӳ тӑваҫҫӗ пулсан вӗсен лицензисене туртса илмелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин комитет председателӗпе Виктор Пинскийпе тӗл пулчӗ. Вӗсем «Единая Россия» партин проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Пухӑннисем ача сачӗсемпе шкулсен, физкультурӑпа сывлӑха сиплемелли комплекссен тата медицина учрежденийӗсен строительствисене сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин 2016 ҫулхи бюджечӗ ҫинчен саккун проектне пӑхса тухса иккӗмӗш тӗп вулавпа йышӑннине каларӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне яракан Ҫырӑвӗнчи тӗллевсене тӗпе хунине палӑртрӗ. Республика йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кӑҫал утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳснине кура бюджетран ҫынсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курнӑшӑн субсидипе тивӗҫтерме кӑҫал 20% малтанхи ҫулсемпе танлаштарсан ытларах укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хулари кашни тӑваттӑмӗш, республикӑри кашни пиллӗкмӗш ҫемье ҫак пулӑшупа усӑ курать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьевпа Виктор Пинский 2016 ҫулхи суйлав ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин «Единая Россия» партин депутатне Виктор Пинские суйлав ӗҫӗн малтанхи тапхӑрӗсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме тӑхӑр регионта ҫирӗплетнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикинче те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. 2015 ҫулта Раҫҫейри литература Чӑваш Енре Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӑван ҫӗре хисеплеме, пирӗн несӗлсен йӑли-йӗркине пӗлме, чӑвашсен тӗлӗнмелле пуян культурине упраса хӑварма республикӑра чылай пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене культура анинче тӑрӑшакан ҫынсемпе тӗл пулса сӳтсе яваҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш халӑх ҫыравҫипе Юхма Мишшипе, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗпе Николай Угасловпа тӗл пулчӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши паян чӑваш ҫыравҫисен союзне ертсе пырать. Вӑл 1991 ҫулта йӗркеленнӗ. Союзра пурӗ 158 ҫын тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Юхма Мишшине пултарулӑх анинче пысӑк тӳпе хывнӑшӑн, ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парас енӗпе тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем чӑваш литературине аталанма пулӑшу майӗсем шырасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫул утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пӗтӗм Раҫҫейӗпе ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртет. Юлашки хут вӑл 10 ҫул каялла пулнӑ. Пирӗн республикӑра ҫитес ҫулхи ҫырава мӗнле хатӗрленине Иван Моторин премьер-министр ертсе пынӑ правительство комиссийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫулхи ҫырав тӗллевӗ – ҫӗршыври ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи тӗрӗс информацие пухасси. Вӑл дача хуҫалӑхӗсенчен пуҫласа фермерсем таран пырса тивӗ. Ҫырса ҫӳрекенсем ҫӗр лаптӑкӗ пуррипе ҫуккине, пур пулсан мӗн чухлӗ лаптӑк пулнине, унпа мӗнле усӑ курнине, выльӑх-чӗрлӗх шутне, ял хуҫалӑх продукцине туса илсе сутнине, патшалӑх тивӗҫтерекен кредитсемпе мӗнле усӑ курнине тата ыттине те ыйтса пӗлӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫыравӗн объекчӗсен списокне ҫирӗплетнӗ. Унта 263 000 объект кӗнӗ. Республикӑри 11 муниципаллӑ районта ҫырава хутшӑнакан хуҫалӑхсен шучӗ 10 пинрен иртет. Ытларахӑшӗ Шупашкар районӗнче. Унта 24 пин. Шӑмӑршӑри чи сахалли – 6 пин объект. 2016 ҫулхи ҫырава ирттерме пурӗ 660 ытла ҫынна явӑҫтарма палӑртнӑ. Списока хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫырава ирттерекен 18 ҫултан аслӑрах, яваплӑ, ял хуҫалӑх хӑйне евӗрлӗхне чухлакан ҫын пулмалла. Килсем тата предприятисем тӑрӑх ҫӳрекенсем электронлӑ планшетпа усӑ курӗҫ. Ҫакӑ информацие тӗрӗсрех тата хӑвӑртрах илме май парӗ. Хурлӑхлӑ хыпар. 74 ҫула кайса Чӑваш патшалӑх университетӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ Георгий Федоров профессор пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Вӑл чӑваш литературипе, культурипе ҫыхӑннӑ нумай наука статйипе монографи ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех шкулта аслӑ классенче вӗренекенсем валли хатӗрленӗ учебниксен авторӗ. Георгий Иосифович ҫырнӑ ӗҫсем паянхи литературоведенишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулчӗҫ. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫуран утни сывлӑха упрамалли чи усӑллӑ та ҫӑмӑл меслет. Вӑл ӳт-пӗве ҫирӗплетнисӗр пуҫне ҫыннӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме, психика тытӑмне те лайӑхлатма пулӑшать. Чӑваш Енре кун пек спорт тӗсне тухтӑрпа пӗрле ирттереҫҫӗ. Паян та Шупашкарти Николаев космонавт паркӗнче акци иртрӗ. Ҫуран утнӑ чухне чи кирлине манмалла мар. Ҫанталӑка пӑхмасӑр ӑна кашни кун ирттермелле. Чылай ҫыншӑн ҫакна тума йывӑр. Ҫак тапхӑра иртнисем вара ку спорт тӗсӗсӗр пӗр кун та ирттереймеҫҫӗ. Вӗсем хускану тунӑ чухне хӑйсене ҫав тери аван туяҫҫӗ. Утнӑ чухне хӑвӑртлӑх пӗчӗк пулмалла мар. Ҫыннӑн хӑйне лайӑх туймалла. Унӑн нимӗн те ыратмалла мар, кулма та манмалла мар. Ҫакӑн пек уҫӑлса ҫӳрени пире питӗ сывлӑх парать. Эпир кулят тӑватпӑр. Хӑш-пӗр чухне 4 километр таран утатпӑр эпир стадион йӗри-тавра. Таҫта та ҫитетпӗр. Если килте ларатпӑр, конӗпе килте ларсассӑн пуҫ ыратать, давление подниматься тӑвать, а уҫӑ сывлӑша тухсассӑн щеткӑҫи лайӑх. Ҫулла особенно нумай утап дачӑра. Вӗлтӗрен тата пӗксем валли мӗн та кунта туда-сюда ҫӳреп да. Вӑрмана кайса килеп. Нумай утап. Пӗр пилӗк-улт, каждый кун пилӗк-улт ҫитчӗ, даже саккӑр, наверное, васкамасӑр утап. Каждый кун ҫавӑн пек ҫӑвла. А хӗлле пӗр километр, наверное. Утма тухсан уҫӑ сывлӑшра 30-40 минутран кая мар пулмалла. Каҫхине уҫӑлма тухни лайӑх ҫывӑрма май парать. Начарланас шухӑшлӑ ҫынсем те спортӑн ҫак тӗсне суйлама пултараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне ҫуран утнӑ чух юн хӑвӑртрах чупма пуҫлать, организма кислородпа пуянлатать. Иммунитета, сывлав органӗсемпе куҫ ҫивӗчлӗхне ҫирӗплетет. Сыпӑсемпе тата чӗре чирӗсемпе нушаланакансене те тухтӑрсем ҫуран утма сӗнеҫҫӗ. Ҫур сехет утни чӗре чирӗсем пулас хӑрушлӑха виҫӗ хут чакарать. Электроаппаратный заводра мӗнре ӗҫленӗ, пӗчӗк кайккӑсам тунӑ ҫӗртре ӗҫленӗ. Вот суставсем халь ыратаҫҫӗ. Ура ҫинче нумай ӗҫленӗ. Ирпе те, каҫпа та ҫак паркра гулять тӑватпӑр, сывлӑха усӑллӑ пултӑр тесе чӑнах та усӑ парать паркра, килӗшет. ҫӳрени. Ку акцие ахаль ҫынсемсӗр пуҫне тухтӑрсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Чӗре чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулчӗ. Ҫак ятпа республикӑра тӗрлӗ тӗслӗ акцисем ирттертӗмӗр. Вӑл шута тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳремелли акци те кӗрет. Ҫитес эрнекун Хӗрлӗ лапамра 15 сехетре тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳреме май пулӗ. Пурне те унта тухма чӗнетпӗр. Сире пурне те кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Шупашкар Ҫӗнӗ ҫул уявне хастаррӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Урамсене тӗрлӗ ҫутакан хатӗрсемпе капӑрлатнӑ, чылай ҫӗрте илемлӗ чӑрӑшсем вырнаҫтарнӑ. Мускав проспекчӗпе 40-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ предприяти ӗҫченӗсем вара Ҫӗнӗ ҫул тӗлне чӑн-чӑн упа кӳлепи ӑсталанӑ. Пирӗн таврари чи пысӑк та вӑйлӑ чӗрчун упа шутланать. Раҫҫей халӑхӗн символӗ тесе те ун пирки ахальтен каламан. Ҫутҫанталӑкра упа кӗлетки тӑршшӗ 2 метр ытла, йывӑрӑшӗ 300 килограмм таран ҫитме пултарать. Завод ҫывӑхӗнче вырнаҫтарнӑ упа кӳлепи те чӑннинчен уйрӑлса тӑмасть. Унӑн калӑпӑшӗ те, тӗсӗ те пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан упасем пекех. Предприяти ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, упана тума ҫур ҫул вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Малтан тимӗр каркас тунӑ, ун ҫине вара хурӑн турачӗсем ҫирӗплетнӗ. Ҫак скульптурӑна йывӑҫ турачӗсенчен ахальтен ӑсталаман. Малтанлӑха пин ытла хулла вӗри шывра пиҫӗхтернӗ. Ҫакӑн пек майпа вӗсем хуҫӑлмаҫҫӗ. Айӑкран пӑхсан вара упа ҫӑмӗсем пекех курӑнаҫҫӗ. Кӑҫал заводне лартӗҫ упа. Мана питӗ килӗшет. Ку ҫӗнӗлӗх. Чӗрчунӑн пуҫӗ пысӑк, мӑйӗ кӗске те сарлака. Кӳлепе авторӗсем ӑна Раҫҫей ялавне аса илтерекен шарф ҫыхтарнӑ. Предприятире тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, хуламӑрта пурӑнакансем те кӳлепене кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Пӗчӗккисем те, пысӑккисем те иртсе ҫӳренӗ чухне упа ҫывӑхне тӑрса сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Муркаш ҫӗрӗ паллӑ ятсемпе пуян. Кунта Спиридон Михайлов ҫыравҫӑ, Федор Васильев, Юрий Жуков композиторсем ҫуралса ӳснӗ. Шаптак ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ Константин Марков та ку тӑрӑхран тухнӑ пултаруллӑ композитор. Хӑйӗн пурнӑҫне юрӑ-кӗвӗпе ҫыхӑнтарасса Константин Марков шанман та. Унӑн пултарулӑхӗ «Шурӑ акӑш» юрӑ-ташӑ ансамбльне ҫӳренӗрен пуҫланнӑ. Чун юрланипе композитор ӗҫне туртӑннӑ, аса илет Константин Георгиевич. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑна Чӑваш Республикин композиторӗсен ассоциацине кӗнипе саламласа чысларӗҫ. Кашни чӑваш ҫынни чӑваш культури аталанса пытӑр тесе, чӑвашсем чӑваш культурине, чӑваш юрри-ташшине юратчӑр тесе тӑрӑшса ӗҫлекенсем сыв пулччӑр ҫак тӗнчере, ҫапла пултӑр. Чӑваш поэчӗсен ал ытла сӑввине Константин Марков кӗвӗленӗ, икӗ сӑвӑ альбомӗ хатӗрленӗ. Кӑҫал «Кӗмӗл шыв юххи» кӗвӗ пуххи кӑларнӑ. Унӑн юратнӑ юрри «Ан касӑр-ха хурӑнне». Композитор юррисене Чӑваш Республикин паллӑ артисчӗсем Ольга Лукова, Маргарита Туринге, Алина Михайлова, Светлана Яковлева шӑрантараҫҫӗ. Муркаш районӗнчи пултарулӑхпа фольклор ансамблӗсем те час-часах унӑн кӗввисемпе усӑ кураҫҫӗ. 65 ҫула ҫитнӗ пулсан та Константин Георгиевич ӗҫсӗр лармасть. Вӑл атӑ-пушмак юсать, пыл хурчӗсем тытать. Ятарласа вӗренмен пулсан та мандолина, домра, балалайкӑпа калама пӗлет. Ача-пӑча юррисем валли кӗвӗсем ҫырма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.